Noba wakwakhulela kwindawo Ewe, baba. engekho kokwenu, kwinkedama. Ukhulele kwindawo engekho kokwenu, inkedama sikhuphi idlula bonke abantwana belikhaya. Uba ithunywe evenkileni ithatha umzuzu ukhawuleza ibuye ngoba isebenza nzima, isebenzela ukuthandwa. Ikhulela kwindawo engenayise nanina, isebenzela ukuthandwa. Ihleli nje idiniwe, sebenze overtime ngoba sebenzela uthandwa, akhoko kwayo kule ndawo. Imbi into yokuzithandisa, iqoba amandla into yokuzithandisa, idala inzondo mhlangamini, idala inzondo le nto. Imigudu yokuzithandisa, imigudu yokuzithandisa, mphulaphuli, izame le nto, izame. Inkedama izama usebenza udlula bonke abantwana belikhaya ukuzithandwe. Ayazi okokuba ayiyoyalapha, ayiyoyalapha noba ingasebenzi overtime, sozithanda udlula abantwana belikhaya, ayiyoyalapha. Kodwa igoba umxholi inkedama ngoba izama indlela yoba ithandwe kweli khaya. Ithandwe kweli khaya. Ihlamba izitya nakathathu ngeveki ngoba izama indlela yokuzithandisa. Mphulaphuli, sikuwe ngoku. Nangoku ezo nkedama zinemivumba engafuni ukuphela. Zicinga amandla, zicinga amandla sikhuphi, zicinga amandla ezawawasta, zicinga uba ziza kuthandwa, zange zithandwe. Zicinga loo mandla, zicinga loo mandla uba ndazama kangaka kodwa andizange ndithandwe.